Slušaj dobro ženu, slušaj dobro sve, odsutra će Željko prati sudove. Slušaj dobro ženu, Svršeno je sve, odana će Željko prati sudove. I bez bunovaca gdje se koga poželi udar. Zaručuje se rab Božja Jelica sa rabom Božjim Željkom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Zaručuje se raba Božja Jelica sa rabom Božjim Željkom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Zaručuje se raba Božja Jelica sa rabom Božjim Željkom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Pomolimo se Gospodu. Gospodi pomiluj. Molimo se Bože zaštititelje Božije. Neka i Jelicu kumove njihove pomiluj. Još se molimo za sve naše pravoslavne hrišćane. Tebi je Bože
Željko, imaš li ti čvrstu i slobodnu nameru da sebi za suprugu uzmeš Jelicu koja je pored tebe? Imam. Nikome se drugom nisi obećao? Nisam. Niko te nije naterao na brak? Niko. To je pravilno. Jelice, imate li vi čvrstu i slobodnu nameru da sebi za supruga uzmete Željka koji je pored vas? Niko te nije naterao na brak, nikome se niste obećali. Rukujte se desnim rukama, ja ću to da potvrdim, da svežem, da se nikad ne odveže u ime Boga. Tu. Bude čvrsto. Blagosloveno carstvo vam u miru pomolimo se Gospodu, Gospodi pomiluj. I za njihovo spasenje pomolimo se Gospodu, Gospodi pomiluj. Da ovaj brak bude blagosloven, Gospodi pomiluj. Da se obraduju gledajući sinove i kćeri, pomolimo se Gospodu, Gospodi pomiluj. Jer tebi dolikuje svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada uvek i u vekove vekova. Amin. Bože sveti, Ti si stvorio čoveka od braka, od njegovog rebra i sveži raba tvojego Željka i rabu tvoju Jelicu, jer ti svezuješ muža i ženu. Učini Bože da kao supružnici budu jednodušni, venčaj ih u jedno telo, daruj im porod, da uživaju u dobroj deci. Jer ti vladaš je tvoje car, svojim sila i slavom. Vjenčava se rab Božji Željko sa rabom Božjom Jelicom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Vjenčava se rab Božji Željko sa rabom Božjom Jelicom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Vjenčava se rab Božji Željko sa rabom Božjom Jelicom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Vjenčava se raba Božja Jelica sa rabom Božjim Željkom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Vjenčava se raba Božja Jelica sa rabom Božjim Željkom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Vjenčava se raba Božja Jelica sa rabom Božjim Željkom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospode i Bože naš, slavom i čašću vjenčaj ih. Amin. Gospode i Bože naš, slavom i čašću vjenčaj ih. Amin. Gospode i Bože naš, slavom i čašću vjenčaj ih. Amin. Stavio si vjence na glave od kamenja, život su zatražili, od tebe igrao si. Premudrost prosti usliši svijatango evangelija. Pozva trpezar mladoženju i reče mu, svaki čovek iznosi prvo dobro vino, a kad se opi onda slabije. Ti si čuvao dobro vino do sada, ovo učini Isus u Kani Galilejskoj kao početak čuda i objavi slavu svoju njega. Slava tebi je, Gospode, slava tebi. Život, mir, zdravlje, spasenje, Učitelja Božeg, Željka i Jelice i svih okupljeni novu svetu tajnu. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Prosimo Tebe, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada uvek i u vekove vekova. Amin. Pomolimo se Gospodu, Gospodi pomiluj. Pokazao da je dan časan, ti, Gospode, i sada sačuvaj miru i složi uvestitelje Tvoje, i dobru volju da njihov zajednički život ostane neokaljan.
udostoji Bože da dožive duboku starost i da čistim srcem izvršavaju sve tvoje zapovesti. Jer si ti Bog naš, Bog koji ukazuje milost i spasava, i slavu uznosimo tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Prizivamo tebe, nebeskoga Boga Otca, i da govorimo: Otče naš, iže jesi na nebesjem, da svjaticija imja Tvoje, da pride carstije Tvoje, da bude volja Tvoja jako na nebesi i na zemlji. Hljeb naš nasušni daš nam dnes i ostavi nam dolgi naši jakože, i mi ostavljajem dužnikom našim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od lukavog. Mir svima i duhovi Tvojemu. Pomoli. Bože, Bože, Ti si sve stvorio svojom moći, učvrstio vaseljenu i ukrasio vena svega što si stvorio. Blagoslovi svojim blagoslovom i ovu zajedničku čašu koju daješ onima koji stupiše u bračnu zajednicu. Jer je blagosloveno ime Tvoje i proslavljeno carstvo Tvoje, Otca u ime Otca, amin, Sina, amin, Svetoga Duha, amin. U ime Otca, amin, Sina, amin, Svetoga Duha, amin. Jer si ti Bog milosti, dobrote i čovekovi presno, i vo vijeki vijekov. Amin. Vršeći u pravednosti sve Božije zapovesti. I ti, nevesto, budi uzvišena kao Sara, obraduj se kao Reveka i razmnoži se kao Rahila, veseleći se svojim mužem i čuvajući granice zakona, jer je to po volji Božjoj. Amin. Pomolimo se Gospodu, Gospodi pomiluj, stupi će u bračnu zajednicu, blagoslovi svaki njihov korak, životnim ispuni svim dobrima, primi njihove vence u carstvu svome, čuvajući čiste, neporočne i besprekorne,
Sveta, jednodušna i životvorna Trojica, jedno božanstvo i carstvo, neka vas blagoslovi. Podari vam duh život, valjanu decu, napredak u životu i veri. Neka vas ispuni svim dobrima na zemlji u sveti tvojih. Amin. Slava je tebi, Hriste Bože, pomali naše. Slava tebi je, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Apostolima svetoga velikomučenika Prokopija. Poštovani mladenci, uvaženi kumovi, draga braćo i sestre, sve vas srdačno pozdravljam danas u ovome svetome hramu. Je sveta tajna po kojoj se dva lica raznoga pola na način propisan crkvom, dakle ovako, vezuju doživotnom, duhovnom i telesnom vezom i da vas blagoslov Božji prati u sve dane vašega života. Nikada nemoj da zaboravite da ste ovdje venčani, kad god prolazite, svratite, da se vidimo, da porazgovaramo i da mi duhovno napredujete u ime Boga. Daj Bože, amin. Srećno, Bogom blagosloveno živjeti. Moja, pokrijete se duže. Drugom 3 puta se. Čestitajte jedna drugom, potom se okrenite prema vašim kumovima, izljubite se po 3 puta. Potom dođite ovdje ispred mene.